Decision game 3 neta. Tabuilan versus sa Pinamungahan. May daog sa game 1 ang team Tabuilan, may daog sa game 2. Giangkon ang game 2 sa team Pinamungahan. Kini decision game 3 na. Ang makadaog ani mo advance. O gang mapildi. Maawahi. 1-0 in favor of team Tabuilan. Kini para igualis ni sa team Pinamungahan. Iya gitagak bang. Lo kadiha. Out pag yun. Ang team Tabuilan. Igualis. No. Okay na ito ang battle of Class B diri. Parte niya sa 2 days league na to diri sa Toledo City. Open volleyball dayon. Matag tuig mo host ning Toledo o open volleyball dayon. Mao na ni second year sa ilang pag-host o volleyball dayon tournament. Ono Iguales. Gerson pouring in. Answered by team Pinamungahan pero out ang tira. 2-1 na. Kini para 3 sa team Tabuilan. Lumalaban ang team Pinamungahan. Ito side out. Bola sa team Pinamungahan. Tokpod. Sagol kapyo to. Siguro Iguales dos. Ay so natira sa team Tabuilan. Okay atong 2 days league dire. Ang atong officiating headed by Ismael JM Ismael. Kaniha Bang Wara daragiat ngan. Yay! Kuha pa! Kini goodbye na. Goodbye Philippines. Bang taralinaw. Kaabot. Dos tres. Kini para 4 sa team Tabuilan. Gilabay gawas sa team Pinamungahan. Dos 4 kini para 5. Bang Lobo. Bang. Nagin may upsi. 5-2. Pinamungahan. Out ball. 6-2. Change score. Size 2 in favor of Tabuilan sa atong decision. Lagi count. Boom! Nakasunod pa. Kini kumpati. Nagkabuang na. Boom! Hala! Hilapos ang tiras Tabuilan. City dos. Kini para 8. Bibiyaan man og unom ka puntos ang team Pinamungahan. Shout out na yan ni Jim Siniralaw ni Minso. Boss Torco, diya salamat Pinamungahan og ni GC Siniralaw aka Dats. Bang!
Boss of Pau sa San Fernando. Shout out. Lock kaniya. Soon pa, wana. Kagking ang depensa sa team Pinamuan. Pero sumablay. Side out ha, side out. O na. Bang, bukot. Ay, biso. Ano? Ocho, 3 ha. Kini para 4. Biso. Bang. Ay! Kuntik na mayang. 8-3 sa Kabuilan. Agay sakit ato tirang Biso di mapunit. 9-3. Servisyo Diso. Overhead gilabay sa gawas. Yes, race. Last 2 points para sa team Tabuilan. Yes, race ha. Buen. 11-3 para daw ang team Tabuilan. Ay, wala daw na. Congrats team Tabuilan.